Steven Nsubuga, omujwekyerwa wa Purezidenti ahabwa Rukungiri District ajumiriire abazaire abarikukora ogw'okunywa amaarwa bakaremwa kushomesa abaana baabo kandi araganiise kubakwata. Akugambye tasobola kuwaayo omitwaro esatu omwana ari obundi ku ishomero omusanga kukacupa ka waragi aye tanywa kamu tanywa bubiri. Odandara mukama akusonyiwe ebyo si bikorimo byerere ebyo. So bazadde banange twagale nyo abaana baffe. Ashabire abatuura okurekyera aho okushiisha obwire omu bintu ebitarimu muhoho bate amaani omu bintu ebirikubataahiza. Gavumenti omurimo gwayo guri ogu gumwe gwonka, butebenkevu, security. Nze omusajja omukazi ow'omu kyaro ekyo nsobola okukwata ettooke lyange ne nditwala mu katale ne ntunda ne nkomawo nga teri akuntema. Nsobola okukeera ku makya ne nkwata enkumbi ne ngenda ne nnima ne nvaayo ne nkomawo waka nga teri akutte ku. Emmanuel Musinguzi mukuru w'eishomero ery'omu Rusheshe Primary School naagira ngu eishomero eri riine ebizibu ebi barikwenda ngu gavumenti ebakwatireho. Eishomero eri kubaasa kweyongyera kubonera hariho ebintu ebi ntakatungire gye munonga. Eky'okureeberaho latrines z'abaana barikweyambiramu nizikiburaburamu ahabw'omuhendo gw'abaana kugira ngu gweyongyeire ninyetenga kugiraho emyanya y'okweyambiramu eyakubaasa kuba neekira egi kugira ngu turwanise endwara za butoosha. Bamwe aha bazaire abahikire aha mukoro ogu bashabire rdc nka mukuru w'eby'okwerinda kukora aha nshonga y'obushuma omu kyanga eki. Gashakwa Dan Basibye.